Penghormatan kepada jenazah dipimpin oleh Komandan Upacara. Pasukan lepas sanggup.